Tha cumhachd gu math làidir aig an fhoghlam sna làithean seo. Chan eil cumhachd cho làidir aig duine no buidheann sam bith eile oirnn. Faodaidh na poilis ar cur nan grèim, stad is crùdadh a thoirt oirnn agus ar làrach coireigil no DNA fhaighinn. Faodaidh iad fach-ghluais air fònaichean a dhèanamh agus na puist-dhealain eadar-cheapadh. A bharrachd air sin, faodaidh iad am fiosrachadh pearsanta againn a chumail ann an stòr data aca. A bheil iad a' cleachdadh na cumhachd sin gu glic? Chan eil na poilis ach daoine àbhaisteach coltach rinn. Tha trioblaid mhòr le gràin-chinn anns a' phoileas, gu h-àraidh ann an seirbheis poilis Lunnainn. Bidh gràin-chinn ann an aghaidh oifigearan poilis a bhios a' tighinn à mion-shluaghan cinnidheach. Nì oifigearan eile fìle dha gràin-chinnidheach agus bheir iad guth orra. Gu mì-fhortanach, tha sin cumanta. Thèid àireamh mì-choimeasach de na modhan smachdairidh a dhèanamh an aghaidh poileas à mion-shluaghan cinnidheach cuideachd. Thathar a' smaoineachadh gur e gràdh-ìomhaigh aon de na h-adhbharan airson seo. Bidh an aon rud a' tachairt air na sràidean. Bidh oifigearan poilis a' toirt stad is crùdadh air fireannaich dhubha nas trice. Air an 3 latha den Mhàrt 2021, chaidh Sarah Everard a mharbhadh le oifigear poilis Wayne Couzens. Chaidh iomairtean mòra a thogail le daoine air na sràidean agus gheall am poileas gun dèanadh ceartachadh mu dheidhinn sin. Nochd an ceartachadh gun robh trioblaidean air a bhith ann le Wayne Couzens fad iomadh bliadhna. Bha fios aig oifigearan eile gun robh esan cunnartach agus fònaisteach, ach bha e na phoileas fhathast. Cha do rinn an fhrancach rud sam bith. Gu mì-fhortanach, o chaidh Sarah Everard a mharbhadh, chaidh còrr is dusan oifigearan poilis a chur ann an grèim airson eacaran-feise agus fònairt. Bu chòir dhan phoileas sgrìonadh nas cruaidhe a dhèanamh agus bu chòir dha oifigearan mì-mhodhail a chur a-mach. Sa Chèitean 2023, chaidh New Public Order Act a bhòtadh anns a' Phàrlamaid an aghaidh iomairtean, gu h-àraidh iomairtean àrainneachdail. Tha eagarachd nan iomairtean ann a-nis. Fhuair am poileas cumhachd nas treasa gus bacadh a chur air iomairtean sam bith, fiù 's ged a bhiodh iad sìtheil. Ma shuidheas luchd-iomairt à buidheann Just Stop Oil no Extinction Rebellion air na sràidean gus traffic a bhacadh, 's e coire eagarach a bhios ann. 'S dòcha gun rachadh iad a phrìosan airson sin. Chaidh boireannach 78 bliadhna a dh'aois a phrìosan air sgàth 's gun do bhac ise raic M25. A bheil sin feumail idir? Tha fios agam gu bheil oifigearan poilis a' dèanamh obair chruaidh agus chunnartach an-dràsta 's a-rithist. Tha a' mhòr-chuid dhiubh cuideachail agus còir. Nam bheachd-sa, tha aig a' phoileas ri sgrìonadh cruaidh a dhèanamh. Tha cumhachd mòr aige agus cha bu chòir do dhaoine dona a bhith nam poilis idir. San fharsaingeachd, tha cumhachd gu leòr aig a' phoileas.